gerak. Tangan depan, gerak. Tegap, gerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Pagi, luar biasa. Alhamdulillah kita semua masih diberi kesempatan, masih diberi kesehatan, sehingga kita bisa bersama-sama hari ini. Mudah-mudahan ini menjadi awal kita untuk selalu menjadi lebih baik. Untuk kita memulai pelajaran ini, silakan pimpin doa. Apa kabar anak-anak? Kita sudah mempelajari tentang bagaimana cara meneliti hidup dengan pilihan. Yang pertama yaitu dengan berprasangka baik, yang kedua dengan berguna, yang ketiga adalah dengan ukhuwah. Dan juga kita sudah membahas tentang surat Al-Hujurat ayat 12. Sekarang pertanyaannya, siapa yang masih ingat kandungan atau makna dari Quran surat Al-Hujurat ayat 12? Sepertinya. Oke, maka hari ini kita akan mempelajari surat Al-Hujurat ayat 10 tentang persaudaraan atau ukhuwah. Beberapa tujuan yang harus kita capai setelah pembelajaran. Yang pertama, kalian diharapkan bisa membaca surat Al-Hujurat ayat 10 dengan baik dan benar sesuai dengan mahal huruf dan tajwidnya. Kemudian yang kedua, kalian bisa menganalisis makna dari surat Al-Hujurat ayat 10. Dan yang terakhir itu kalian bisa menerapkan, bisa mengamalkan perbuatan yang dicerminkan dari surat Al-Hujurat ayat 10 ini di kehidupan kalian sehari-hari. Kita hari ini akan menggunakan metode Excel. Sudah kita bentuk kelompok ketika materi Quran surat Al-Hujurat ayat 12 kan? Nah, nanti dari masing-masing kelompok itu akan dipecah menjadi kelompok ahli. Setelah terbentuk kelompok ahli, baru akan membahas pembahasan tentang Quran surat Al-Hujurat ayat 10. Setelah selesai, nanti akan ada pertanyaan dan kalian bisa menjawab kembali ke kelompok asal. Silakan maju ke depan sesuai dengan kelompok inti kalian masing-masing. عبد بالباب يرتجي على اسم الأعتاب جد بالجواب مرحبا
قد قابلنا Sekarang kita akan membentuk yang namanya tim ahli. Tim ahli inilah yang akan membahas pembahasan atau tema dari Quran surat Al-Hujurat ayat 10. Sekarang itu mulai dari yang paling sekarang, Ibu silakan. Kembali ke silakan kalian bentuk kelompok sesuai dengan kelompok ahli. أنت الحبيب الأعظم سر المجيب حاشا يغيب من لاذ برسول الله أنت الحبيب الأعظم سر المجيب حاشا يغيب من لاذ برسول الله. Ya anak-anak, nah sekarang sudah terbentuk kelompok ahli. Ya, sebelum kita memulai materi selanjutnya, ini Pak kasih gambaran. Kita akan membahas tentang surat Al-Hujurat ayat 10 yang berbunyi Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. يا ديم الجاه عليك صلوات الله عبد بالباب يرتجي على اسم الأعتاب Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun wa aslihu baina akhawaykum dan kandungan Quran surat Al-Hujurat ayat 10. Kelompok ahli juga, kalian akan membahas penerapan perilaku ukhuwah dan hikmah dan surat Al-Hujurat ayat 10. الأعظم سير المجيب حاشا يغيب من لاذ برسول الله.
4 dan terima kasih. Selanjutnya kelompok terakhir, kelompok 5. الله ربي ارحمه ربي روحنا يا ربنا فايت على الحسن العبقى فالورد تضوى واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نسقا ألفيت على الحسن حسن يا رب Oke, sampai di sini dulu teman kita sebelum akhiri. Ada yang ingin bertanya? يحوي نسقا Cukup? وجهه Dapat kita simpulkan bahwasanya Quran surah Al-Hujurat ayat 10 ini membahas tentang siapa yang bisa menyembuhkan. حسن يا Silakan. فالعبد يقلد في شعري الهادي في حسن الخلق حسن يا Jadi di Imam Ukhuwah Islamiyah yang pertama kita harus saling tolong menjawab. Yang kedua kita harus saling menghargai. Ya. Minggu depan tugas kalian di rumah silakan kalian pelajari, kalian analisis dan kalian cari informasi tentang Asmaul Husna atau nama-nama Allah. Baiklah, sampai di sini dulu pertemuan kita. Marilah kita akhiri dengan sama-sama membaca lafaz hamdalah. Silakan pimpin jemaah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan kalian pulang ke rumah langsung, jangan kemana-mana ya. Semoga selamat sampai tujuan. Silakan. الورد تضوى واعتنقا حسن يا